Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tamam Rohingya bái bondú ókkolore añár torfóttu salam ar dua. Bororeyó salam, cónoreyó salam. Alhamdulillah. Ekkán hotá tamam Rohingya bái bondúre beggúnore añár torfóttu ekkán hotá message dita mone hoór. Hás gorí ARSA goródde bái bondúre. Ki buli hoilé, zetará ki onora din be din Rohingya ókkolore zulum gorór bái. Tuáñra tháijjo de añárar hákikot Rohingyar koumor muúntu no aibó en tháijjo. Mogor Allah zaate pake hókkan hók tulibó, batilgán batil, nokoligán nokoli tulibó, nahókkan nahók tuli dibó. Buijjó na? Háilla foór bútore ete video uggwá maincór dún dola gorí ainno, aníyore hoódde hoódde itará hoódde ya Rohingya hoódun dhiyam mazé asé, itarare hoódde zulum goijjé, maijjé, dóijje, folna goijjé, dosna goijjé. Itarare hoódde añára dóri félaiyí. Hoódde tuáñra hoódde itarare kiyólla einna einna goijjó hoódde. Te Allah hoódde eçé añára giya bani aijjí no dekó. Tamacá, tamacá. Eto einna bazi gorí no háçibo to. Náki kemor mazé Rohingya Kiristan óigiyoi, tuáñra Rohingya Kiristan óigiyoi holla. Rohingya Musolman nái to, einna Rohingya Musolman ókkole einna no goré. Zetará Musolman asé, imandar asé, Allah zaat pakor iman raikké de asé, itará no goré bazi ókkol. Tolla báiyain, yián sóiyi, yián sóiyi ói uçíbo, ziyán nasóiyi, yián nasóiyi. Ar ekkán hotá óilde, zetará dilor mazé einna niyot gorí táikke, honnán buli hoilé, Mog bagi guñça dec loi félaiye, ARSA ye ki gorér? ARSA ye ki gorér? Ítara boi táikke. Eçé tuáñra añára bidecór mazé boi táikkoré añárar asu hásu dema kiní kessú ham dito no. Buijjó na? Eddur immot, eddur immot táile, eddur giya táile, ítara fúañti zaiyóre eçé ítara ki gorér sógoi. Buijjó na? Baáttu zaiyóre zibá uggwá hókkani jamaat uttí íbaré asu hásu no goijjó, buijjó na? Íbaré zobane bol do, tiañ foicá loi bol di no aile zobane bol do, zobane bol di no aile dile kolob kolob ítaralla dua goró, eddur be. Buijjó na? E hókkani jamaat íba Allaye basi tuille eddin na eddin Arkan yián azad óibo. Buijjó na? Arkan yián eddin na eddin azad óibo. Allah, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army hotá, incállah taala. Kiyólla hoidde fano báiyain? Allah taala ye asbab diyé de. Mogor kuduroti yó kessú gorí fare de, tuáñra dilor mazé raká foribo. Zeilla Adam alaihissalam duniyar mazé aiccé de, baf ó no accíl, ma ó no accíl. Hozorot Moriyam alaihassalam duniyat aiccé de, ma accíl, Hozorot Isa alaihissalam duniyat aiccé de, ma accíl, baf no accíl. Buijjó na? Eilla aró kaháni, kaháni asé bazi ókkol. Allar kudurot de bicí boro kudurot wala. Allah dahá, Allah dahúnda. Allattú honó ma nái, Allattú honó baf nái, honó fuain nái, honó bibi nái, nauzubillah. Allah zat eggúa zibá tuáñra añára beggúnore foida goijjé. Allah ekká gorí icára goillé de beggín ulthi zaibói, buijjó na? Etolla bóliyoré aññí acá gorí de Arkan Rohingya Salvation Army ore, Allar ore acá gorí, ítarar ore acá gorí boi táikki de hoillam bóliyoré. Ítara eddin eddin Allar yakin rakíyore Arkan yián azad goríbo. Incállah taala añára beggúne onoré dua goijjúm. Ar zetará munafek ókkol kolobor mazé hósara loiyóre boi táikko, hósara loiyóre boi táikko, hósara insaf goríyore gom ói zagói bazi ókkol, eggúa ói zagói, ettefak ói zagói. Beggúne Arkan Rohingya Salvation Army re ek awaz awaz diyóre bol do. Ar zetará zaiyóre éçe mili faredde ítara zo, zaiyóre bol do. Ar uggúa ziyán niki ARSA báiyain ókkol tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army re mithai dito sór, yián tuáñra kolobottu félai de felo, tuáñra ítarar fúañti gom óiyore ítarar fúañti join do. Buijjó na? Yián óilde añár torfóttu onorá beggúnore message dir. Ér bútore bála bura biyadobi tiyadobi óile onorá beggúnottu maf sai. E link gán, e video añára tamam Rohingya báindoré ratu dahán share gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.